Sabah sabah dedim sakindir. Gittim ATM'den biraz para çekeyim dedim. Baktım 3 kişi duruyor orada. İşlerinden bir tane avat sigarayı üflüyor, ikide bir püfürüyor. O sonra ühü ühü hafif öksürüyor. Ondan sonra arkadaş parayı çektim. Tam döndüm onun yanından geçerken yüzüme doğru böyle bir öksürdü. Sigarasının dumanından tut. O ağzının pas kokusundan tut. Ağzının salyasından tut. Ne var ne yok hepsi affedersin yüzüme geldi. Ya midem bulandı ya. Midem bulandı. Dedim ulan Allah ne verdiyse yapıp bir tane çat vuracağım yüzüne bezevengin. Gene dedim boş ver efendilik. Bizde kalsın. Hemen 2 adım attım. Müsait bir yere tükürdüm. İstemeden. Normalde yere tükürmem de. Aslında onun yüzüne tükürmek isterdim ama olmuyor işte. Bazı şeyler olmuyor. İnsan kendine yakıştıramıyor. Ulan medeniyetsiz. İnsanların yüzüne niye sömkürüyorsun, öksürüyorsun? Bezevenk. İnsan bir döner. Bir siper eder eliyle. Ya insan bu kadar da yavşak olur mu ya? Peki siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız arkadaşlar? He? Benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Vallahi kendimi zor tuttum ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe sabah sabah o neydi ya?